не до конца продавать сам, да? Ми али лыктӥм визитке. Привет. Сейчас конкурс творческий, и визитка, и кулинарный, и ещё мар вал, и кырӟан. Именно на торфе. Это видео. А мама видео на как арна кулэ именно. Уже тӥни нылъёс вуизы ини ӵукна. Каллен анен вуимы. Тася. Кык пол ӟичыез адӟимы, ӵушъялэз адӟимы. 2 часкын будильнике мынам ужаз. Кӧлыны ӧй ни мон кӧлы. Куинен сэре потӥ, анен пумиським гимназия дынын. И тӥни 4 котырын пятый час вуимы, васня милемдыс витен вал. Куатен гинэ стартмы вал, витен шуизы, а ми куатен гинэ пызьылыны потӥмы. Шумпотӥсько, ӧжыт чувствую, что мон, а то балл вайи командалы, а то швортсын мон сиён гинэ лэсьтӥ но. Кыӵе ке потӥз марымгес. Не в темегес-а, мар-а. Не знаю. В общем, всё, окмоз ини. Семья Широбоковых, кудъёсыз первый милемыз поддержать каризы. Как докатились до такой жизни? Ну, во всём виноват Вася. Мишаез вообще уг адӟы, малы кытын со ветлэ, оло кинэн со шудэ. Ну, кулэ-а кадь со пиналъёслы вообще? Ӧвӧл-а кадь со? Материчканы дышетско ини. А, ну. Туж кулэ маке. В жизни пригодится. Кудъёсыз, кин ке шуо, что мучаем детей. Озьы-а со кадь? Ну, например, милям Мишамы, со ведь ку следующий, это мы номим. Ку основа палаткаын кӧлом ини, солы яра. Максимы милям тазьы пукса пукыны яратэ. Ма каред? Кытын но участвовать каред? КТЛ. Лапта шудӥ. Так. Тон, по-моему, всю команду тащил, мон отын учки. Ну, чиньыме не повредил. Да? А малы весь чиньыен? Шукки кыӵе ке. Я не валай. Ушиб? Ушиб, да. Ого. На туристическом слёте Шарканского района Удмуртской Республики Российской Федерации «Широбоковы плюс». Sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. За второе место команда «Широбоковы плюс». Sleeping like a baby. The curiosity. Ну, капитан, кыӵе мар турслёт? Ну, в целом турслёт так, двоякий. После пути. По организации юанъёс, конечно, вал. А так, в целом, интересно. Маке вылез вал, соло. Ну, с кем, может, известно фирмы. Команда, конечно, обещал. Ну, вон арын малпасько, тросгес калык луоз. Шулдыр луоз. Чем тросгес калык, тем организаторъёс но заинтересованнее. Могет сяськозы. So